tongtong do mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa i. Di ari na uli, di ari na denggan na paradingkon, i ma naung uli borunta, boru ni huria i, hurianta di kami Karang Bahagia. Na tongtong do hami berbahagia. Asa anggiat ma tutu Amanta Debata na martua tongtong dilehon kebahagiaan di borunta, songon i nang di halanta. Jadi tutu songon sian hami hurianta, hurianta BKB Karang Bahagia, na pasahathon hata mauliate tu hamu, amanami, inanami, keluarga besar Manik, songon i keluarga besar Amak Siburian. Dipatingkon tutu dohonon nami ma songon dongan ni umpama: Andor halungka ma inna patugutugu duhor lombu, andor haltiti ma inna patugutugu duhor horbo. Nang ma hamu saur matua sahat patugutugu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi patingkon tutu, dok Debata ma tongtong na mangalehon las ni roha di hamu. Songon i ma nang di boru nami nang di hela nami. Sai anggiat ma tutu nasida keluarga berbahagia tu angka ari marsogot, takut akan Tuhan. Jadi ma pangidoan nami tu Amanta na martua Debata, asa anggiat ma tutu i dipasahat i tu tongatongamu, asa tongtong marlas ni roha hita di angka ari marsogot. Mauliate ma, antong hata tambahan. Iya, jadi di keluarga Amang Penatua S. Manik, tong do Amang Penatua Siburian ate ma. Alana jongjong do pandita Hutabarat sian Bandung, Pandita Berutu sian Bekasi, Amang. Jadi na ro do hami son dohot marlas ni roha, luar biasa do keluarga penatua, pajumpang hamu dison, gabe berkeluarga, gabe ro sude tondongta ma. Mauliate ma, di siala las ni rohanta i, sai Tuhanta ma na mamasumasu keluarga saluhutna, nang songon i di ulaon di apala sadari on mardalan dohot denggan. Songon i ma, asa. Iya, jadi songon i ma sian hami MC Tambatua Parlinggoman ni Siborok, Debata silehon tua sude ma hita diparorot. Jadi asa na naeng masuk ma hami marolopolop, i ma ende, asa masuk hami. Asa. Buku Ende 435.